produk ini udah banyak banget yang beli, dan mayoritas kasih rating bintang 5. Nggak heran sih, soalnya emang sebagus itu. Kualitasnya oke, reviewnya jujur, dan banyak repeat order. Jangan tunggu besok, takutnya kamu malah kehabisan, atau harus nunggu restock. Link pembelian udah ada di deskripsi, tinggal klik, dan langsung check out.